siia buss võib ma arvan, et me poleks toast välja jõudnudki võib-olla muidu. Keegi ja, oleks, ma olen otsin neid sette siis ja siis me rohkem ei kuulnud ei, reaal, vast, kuna... ma, kui ma sõitsin lennujaamast bussiga sinna kesklinna ära ja nägin seda rahvamassi, mul oli minu see sisemine nagu lihtsalt ma ei suuda ja siis papa Karl võttis mind oma käevangu viis mind esimese asjana keie sisse, me tegime näod rasvaseks ja mul lihtsalt kõik on chill. Siis Karl vaatas mul otsa, ütles, et ma tean, kus siin linnas kõik KFC'd on. Meil saab kõik okei, okay. Meil saab kõik väga okei. Okay. Esimene õht oli see ka, kus ma ütlesin, et ai, mul on Uber Eats nagu Mäkiga otseühenduses, et kas ma tellin kohe nagu toidu. Me sõime väga palju nagu rohkem kui isegi, kui ma tavaliselt söön. Nagu, see toidu ma tegin, oli ka teissugune. Ma tegin nii palju, kuigi me tegime suht palju kodus süüa, lihtsalt see majanduslik mõistlik, aga ma tegin liiga palju hommikuid, kus ma läksin... paar tundi varem välja, kui oli vaja, et minna jala vaata sinna meie taha KFC'sse ja siis sealt bussiga linna sõita. Sest tea, kes on UK's ja UK KFC'sse käinud, seal on siuke asja nagu gravy ja... ma ei ole mitte... Austraalias ka, aga väljas pole Austraaliat ja UK'd ma ei mitte kuskil mõjal näinud ja meie KFC on üks kurb pettumus nagu, sest toogram. Come on. Ma ei ole isegi käinud Eesti omas. Ei ole mõtet ka. Tõesti ei ole mõtet. Kuigi nende see fileipurks meenutab täiesti seda. See üks asja vaata, mis mulle ka meeldib. See tõesti meenutab asja. Aga ja selle koha pealt oli Austraalia kõige kõigem, sest nende rämps oli, nagu neil oli Mäkis ka gravy. Ja sa ise valisid oma juustuburgerile, kui palju on kihte ja kui palju iga kihi vahel on juustu ja peekonit. Ja siis nad valasid selle kõik kreeviga üle ja küsisid mi $4 ja siis nad imestavad, miks kogu meie rahvastik on ratastoodi. Selle ei ole. Aga samas meil on rõõmus kõigil. Sest see ongi see näke, et kui ma läheksin Ameerikasse või Austraaliasse, siis nagu ma ei oleks... No, Ma olen paks, aga ma ei oleks nii paks vaata. Nagu võrdeliselt ma oleksin suht keskpärane. Ja, ei, aga see ongi, see oli karm, seda oli reaalselt karm nagu näha. See oli minu jaoks Austraalias, ma ei käinud Austraalias mingit köögilille korjamas. Ma käisin kuu aega, käisin lihtsalt sõpradele külas ja tegin paar keikat ja aga nagu kõik minu USA klišeed, mis ma arvasin, üli palju neist sai, sest sa päriselt näed 30 midagi inimest, kes on siuke tugev 300 kilo oma selle kuradi masina peal. 300 peenikest inimest ühes. Ja sellel masinal on sütaks raske nagu. Yeah. Ja, ta on tehtud see jaoks, aga tal on raske. Ja see, kui odav rämps oli, saad sa aru, avokaado maksab $4, on ju. Ja double bacon barbecue Big Mac maksab 2,50. Ja. 1200 kalorit. Mis sa arvad, miks see rahvas paks on? Tõeta ma kuriti köögiville maks korda. Ja, nagu, samamoodi nagu Eestis sa tahad osta kurki. See on kallis, aga makaroni pakk on alla euro. Vaata, et sa, mis valiku sa teed, sa lased pastat näha sisse, sest sulle ei, sul on aga, vaja aga ja, see oli reaalselt, see oli haige. Me olime kuu aega ja Helmi sõi kogu aja suht korralikult, aga mina kolm nädalat nagu surusin ennast. Te teate, ma ei ole eriline salatisöö, aga ma kolm nädalat surusin ennast võimalikult palju sööma kõike värsked, ilusti, isakalt, tegin puuvili hommikusööke. Lihtsalt sellepärast, et viimased nädalad, noh, ma tegin mingitel päevadel Burger King, Mac ja uuesti, või mitte neil on selle nimi Hungry Jack selle asja nimi ja see oli täiesti aige. Ja, jah. See oli UK, see oli ka veider vaadates, et ma sõin iga päev õunu. Ma ei tea, kas sa mäletad, mul olid alati õunad olid seal, sest ma pean mu keha on, sest ma pean kuidagi balanseerima seda praegu, sest see on puhas rasv, nagu see on mustad tükid sees, aga no ei, ma midagi. See oligi ja ma tegin jumala palju hommikud poistega, teeme lihtsalt smoothiesid ja kõik on see tervislikud, ei, me lähme kohe kohtadesse endale otse fritüürist näkku valama nagu. See on ka see üks, see on nagu suht siukene bukake tseen lihtsalt, kus sul on see üks väikene õunakene seal alle, siis rasva tuleb lihtsalt, no.
Ja, aga see oli jää see haige, sest meil on reeglid, meil ei lubata näiteks MSG-d panna, ma ei tea, kes teab, mis asja on MSG, aga on, MSG jah. On üks haige asi. Ja Aussis neil ei ole reegleid, neil reaalselt ei ole reegleid ja see on liha definitsioon on ka juba teissugune vaata, et sul on see, et sul on protsendid, kui palju võib olla lisaained, et seda nagu lihana võid seda müüa, see on nagu jah. Ja, aga Mickey Deal ei ole reegleid ja see oli täiesti, nagu see rämpsu tase, mul on... Ma kardan, et ma sureks seal väga ruttu ära, sest ma ei suudaks endale. Siin mul on see, et päriselt meie päris toit maitseb sitaks hästi ja mulle meeldibki võtta oma sibule, mida siit hakata tegema ja süüa päris toitu. Aga seal ja kuigi värske kraam oli ka siuke, mida ma ei ole näinud oma elus ja oli tõesti hea, siis see, kui lõpuks see kolm nädalat oli esiteks hea see hinnavahe, aga lihtsalt see, et see niimoodi lillad täis puistatud. Ja see oli, sa mäletad, kuidas McDonald's maitses siis, kui ta Eestisse tuli? Mingi kuredi 95, kui said oma esimese just burgeri, kas sa mäletad seda maitset? Kõik nende burgerid on täpselt selle maitsega ja see ongi... Ja nagu te näete, ma igatsen tugevalt seda kraami. Eesti Mac on nagu, kui sa vaatad seda Ameerikumasid või need, kus nad kunagi halvaks ei lähe, siis Eesti Mac on päris asjadest tehtud, ta lõpuks ikkagi laguneb on ju. Aga ma mäletan näiteks, kui me sõime nagitsed, Eesti nagitsed päris kanast tehtud, hea toode, UK nagits, nagu veits sõikene, sa sööd ja sul on see, miks ma endaga praegu seda teen. Nagu Eesti omadega on ka, aga sul on see, et aga ma tahan seda uuesti teha, aga äkki omadega on selle UK omadega. Aga samas UK KFC chicken popcorn gravyga ja... Reaalselt seni, kuni mu arterid sulguvad, nagu reaalselt on... Ja milkshake peale, see on sest too milkshake on ka veits teine, mis UK-s. Ja see on ohtlik ja nagu meile meeldib naerda, miks te olete sellised. Me ei mõista Eesti inimesena seda, kui puhas meie toit on ja kui raske siin on morbiidne värdes olla. Te ei kujuta ette, kui palju Karl tegelikult vaeva näeb, et olla ja. Selline. See ei ole lihtne. Siin... Ei, aga päriselt. Mul on tiim kui... taga. Nagu, ma ei tea, sa käid... Suva, mis sinu linna oma on Tartus Siirus, Tallinnas Räägupesa, oma limik läga augus, kaks head shoutouti. See on võrdlemisi päris toit veel. Objektil. Täpselt, objel unustin Viljandi. See on küll jah, pool tootide kümmet, aga see on võrdlemisi päris toit, kui sa nüüd võrdledki täpselt sellega, mis ma ausis nägin. See on, ma ei tea, miks ja kust me siia jõudsime, aga see on hea rant ja see on hea punkt. Ma mäletan, me ütlesime KFC's siia selles mõttes, sest UK KFC, see gravy, see on, tõrad on, Me jõudsime sellest, kui suriin väljub valutult. Õige, kõigi ei ole valus, kui seda päriselt. Kõigi, möödund on 2 tundi ja 20 minutit, mul on praegu natuke valus mitte kuseda, aga... Selle ära, jah. Aga ma seda aga poolt isegi jõudnud, vaata, jõelda, et laus lõpuni. Oli see, et... Ma vastan ühele küsimusele ja, enne. Jah, see kaitsepäevärki või? Jah. Meid kutsus, et kas me Eesti sõduritel lähme esinema. Me oleme teinud Eestis igal pool päevlates ja vahepeal oli mingi jutt. Tegelikult me pidime minema Afgaani ka. Veel kunagi Arto, Mikki ja Stuve on käinud. 2016. Ja. Ja ma pidin ka minema sinna, aga mul oli see jama, et mul ei oli pass, ei ole keht. Ja me pidime see aasta, või mina pidin see aasta ka minema, aga mingisugune logistiline nuss toimus. Aga jah, see on siuke asi, mida me teeme hea meelega ja kui suures null missiooni tundest, lihtsalt selle pärast sõduri keikad on sitaks head keikad. Need korrad, kui me see kupi väljas, kas te mäletate, see on niisugune kuridi 1300 sõdurit mõnusas naturaalsel laval, samal paldis, kui on alati. Need on nii head, sest kui me teeme Eestis ajateenijatele, need on tüübid, kelle, neil on puudus vaata sellest ja need on hea. Ja ma arvan, et see on see, mille pärast. Ja see on, ma tahtsin näha Afganistani
aga puhtalt ka see isekas see, ma tean, kui head keikad need on ja ma tean kõikide koolikute tagasi side, et lihtsalt sellest, et see, kus no, ongi sul on võibolla 30 venda mingis veidras Fallujah telgis, on, ja, aga nende see lihtsalt ei siiras, et ja. See, et sa võits see... teine, see on hea endel, pluss kogemus see kõik minek ja asjad ja nagu see on ka hea Nagu sa oled sõdur, teed aega või siis nagu kõik, mis on välismaailmast, on nii palju